Poème numéro 60. Vis ta vie, sans ça crie. Ô irrésistible et lointaine maîtresse, écoute ces mots, par vagues suggérés, au gré de mes inconvenants propos, ce que ton esprit, en quête d'ivresse, désire entendre et, diablesse libérée, ce que ton corps appelle sans repos. Malgré notre éloignement, exécrable expiation, mon impalpable présence, ne te laisse pas envahir par la peine. Étends-toi là, sur ton lit confortable. Rien ne t'arrivera si tu es en confiance, que tu n'es désiré. Sois donc sereine. Rien ne se produira au fond de ta chair que tu n'aies dans tes songes souhaité. Surtout, ne tremble pas, ne bouge pas, demeure immobile et calme, ma chère. Ferme les yeux et souviens-toi de cet été où nous dormions ensemble, jamais là. Tu entendras alors, colporté par l'âme, comme une vive invite à te déshabiller. Relié à cette voix intérieure, profonde et libertine, ténue en bien des femmes, à savoir que faire sans devoir larmoyer, tu succomberas à sa poignante faconde. Comme si j'étais assise à tes côtés, plaquée contre ton flanc à humer ta suave odeur, défais un à un tes vêtements, en prenant tout ton temps. Et ne va pas te braquer si tu sens que ta pâle main, sans pudeur, est la mienne. Elle t'effeuille en traînant. Tes habits je t'ai épars dans la pièce, dont un sur le bras du fauteuil, placé tout près d'une immense fenêtre éclairant le miroir de ton bonheur du jour, pleine d'abandon dans ta splendide nudité, fais alors exprès de t'offrir, bien qu'ailleurs je peux te voir. Faufilés entre tes cuisses, moites et errants, sans combien tes doigts à s'activer à l'orée de ta vulve, auxiliaire des miens pressants mais invisibles, trahissent le désir aberrant d'entrer dans ton ventre, entrailles adorées, pour palper tes organes, en toucher indécent. Traque avec audace ces plaisirs, ils enivrent. Malgré mon absence, sans moi, amoureux et fébrile, tout contre toi, mon imberbe poitrine nue contre ton dos, mes envies prêtes à suivre, plaquées contre les tiennes, et tes lèvres baies, mon sexe entre tes jambes, phallique figurine. Dans ta quête effrénée d'inopinée jouissance, pratiquée avec art et tant d'ingénuité, laisse-toi frémir et sombrer dans l'émoi, tes grands yeux noirs clos. Bannissons les mots et leurs nuances, ils prêtent à confusion. Cessons donc cette fois de parler, car savoir se taire à l'image de Dieu, voilà l'idéale contenance qu'il nous faut adopter, si nous voulons, ensemble, apprécier follement cette singulière manière d'exalter notre entente. Tes caresses sur ton sexe, empreintes de volupté, ton rythme précipité au sonore halètement, et tes cuisses tremblantes attestent, attrayantes, des prémices enchanteresses, augures d'absolu. Elles traversent ta gracile personne. Tout à coup, tes membres tétanisés par des spasmes violents, tu t'es recroquevillé en position fétale, résolu à protéger ton être électrisé
d'éventuels à-coups, quand un orgasme t'a vaincu, brutal et insolent. Pantelante et hagarde, le regard éperdu, les sens rassasiés, reste un temps encore dans cette pose, alanguie, libératrice de mes tensions. Sans jamais me lasser, je veux me délecter de ta munificence, sentir ma conscience s'abandonner à notre cause. Car nos vies sont confondues, je le sais désormais. Ma muse tant aimée, cloîtrée seule dans ton antre, ne sois pas épouvantée par ma magique prestance. Bien que je demeure loin, débordant d'une passion toujours combien vivante, je veux t'admirer entre toutes la plus belle, je veux te fixer avec constance, je veux te dévorer des yeux marqués par l'émotion. Couché sur les draps, détendu, dans une posture lascive, je veux te posséder de mon regard brûlant. Ton rire qu'à moi, tes seins qu'à moi, tes hanches qu'à moi, tout ton être livré à mon seul appétit. Sûr que personne ne nous voit, je boirai ton propre sang, apparu le long de tes jambes, en ce calme dimanche. Sans moi, si près de toi, tout contre. Oui, perçois-tu la chaleur diffuse et douce de mon corps invisible? Il te chérit. Oui, frissonnes-tu au souffle caressant de ma poitrine sur ton front, ton mignon nez pointu et ta bouche entr'ouverte? Serait-ce encore possible que tu me pries de me glisser sur toi, reconnaissant? Notre affection n'aura point de fin. Ne le vois-tu pas? Laissons nos chaudes larmes s'affranchir de la marche du temps. Cette ultime rencontre devait nous réunir. Nous le fûmes et le serons encore, à chacun de nos pas. Si nous ne nous revoyons pas, cette suprême démarche, unir corps et âme, aura été fixée en un éternel souvenir. Ô sauvage amour, nous l'avons fait, et pour toujours. Alors, tu peux désormais te mettre à l'abri de nos baisers fougueux, même les fuir. Car, pour servir ton bonheur, n'hésite pas à oublier ton fervent adorateur. En ce jour, il t'avoue, en toute humilité, confidence guère aisée, qu'il ne te dira jamais adieu, trop esclave de ton cœur. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 2 et le 8 novembre 2014.